Assalamu alaikum. Ekkán húciyari hísabe bídiyo banamot. Ehón zettór mazé lagatar Malaysiar maincé Rohingya bídiyo tók, nizor personal account tók dhoilla bodhoilla bídiyo ókkol bana Rohingyar babote. Mok ar Borma ókkole Cisiyanore ót goijjé, ót gorí baade kessúye noiya account banaiyé, kessúye noiya account hínore Musolmani system nam di, Malaysiar nam maincór Musolmani system nam di comment ókkol gorér, Messenger ottú nok ókkol gorér. Profile check goillé follower nái, noiya banaiyé dé. Tóile ere fúañre fúañre hodún Rohingya ókkol aiyér abara. Dhoilla bodhoilla comment ókkol goróddiya, utturó nobuzí, doóni nobuzí. Mokor fúañti, mokor faldattú tíaiyóre nofal diyó. Mane, ar aññí edin na háilla falla bídiyo gobak tulilam de ibár mazé already hoi felailam. Mane campaign ibár mazé aññí sure gorí hoi no faijjum de Malaysiar maincé solat diyan. Mokor hát táki fare en gorí hoilam. Edit gorí biccór mazé yián haçi felaiyí, ekkána gorí hoiyí, ekkána gorí lekílam. I am not sure if this petition is doing by someone with the name of Malaysian people, en gorí hoiyí. Aró bout kessú hoilam, lekin haçi felailam, hálotore buzíbolla buli hoi. Tóile ehón hotá híyan sóiyi neeli aizar goi. Mok ókkol, Borma ókkol, hítara ót faiyé Malaysiar manúic kuwalaiyóre military support gorér buli hoór, Rohingyare turai dibolla aró uskar, baade go to hell, en ten bout dhilla hoódde asé, Bangladesh zaibolla hoódde asé, toi Malaysiattún baijjá neela di félaibolla hoódde asé. Te ere tuáñra ID check gorí saiba. Zodi hé dóronor comment in saá forer hoilé añár duwá English ot bídiyo banaiyí, baiththá baiththá. Ere uggúa bídiyo mazé like diyé de mesala 1100, comment aiccé de 2500. Ar uggúa mazé like faijjé de 700 na 800, comment aiccé de 1200. Tóile héçe góli só, hér ID ókkol hoiddé hín faiba. Acá gorí añár húciyari gánor ót faiyó, ar aññí kiyólla hoiddé moksód, yiánor ót faiyó. Toi beca beci Malaysiar maincór nam di, Malaysiar maincór giya goríyore Mok ókkol, Borma ókkol propaganda cúru goijjé. Yiánor babote húciyari domor. Assalamu alaikum.